Moien. Sinn ech live? Sinn ech net live? Héiert der mech? Ooh. Ass e Bild do? Kee Bild do? Hm. Liichte Problem. JKK, Moien JKK. Héiers du mech? Ech maan d'Kamera mol un. 1, 2, 3. Sou. Moien. Hallihallo, de Jérôme ass nees do. Äh, jo. Ähm, ech gesi mech hei net. Iergend e Problem. Whatever. Ah, wat ass dat doten dann erëm? Wat ass dat doten dann erëm? Hei gesinn ech mech elo. Total crazy. Maja, maja, dann zéien ech dat mol eriwwer. Sou. An äh, elo, wat schreift deen dann do? Jo. Äh, wien ass dann do? JKK ass do, Michel ass do, Gisèle ass do. Voilà. An ech sinn do. Hallihallo, de Jérôme ass nees do. Technik, Technik. Äh, bon, ähm, wat hunn ech dann haut alles fir Äech preparéiert? Da maache mer fir d'éischt mol dee mega coole Logo ewech. Sou. An da kucke mer de Programm. e Wikipedia-Artikel, en Exercice an e bëssen Aktualitéit. Dat ass de Programm vun haut. An dann froen ech iech, wou si mer? Wou, wou ass dat? An Moie Gabriel, Moie Mustafa. Bon, ech ka mer virstellen, dass der elo net direkt wësst, wou dat do ass. Mee ech ginn Iech e puer kleng Hëllefen. Ok? Éischt Hëllef, Mir ware schonn eng Kéier do. Michèle, Super, dass d'Michèle do ass. Nee Michèle, 't ass net Mexiko. 't ass net Mexiko. An dann probéieren ech mol nach. Ass dat esou? Salut alleguerten, wéi geet et? Alles an der Rei? Ech sinn de Banannejupp a mir geet et super! Hihihihi. Ech gi mëll. Ech gesinn nach just Banannen. Voilà. Sardinien oder äh, Nicaragua? Mustafa, äh, wéi geet et dir? Et geet. äh, an ähm, Kanarien? Nee. Nee, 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 nee. Probéiert mol de Kontinent. De Liam ass do. Salut Liam. Michèle, huet geklappt! De Banannejupp huet eng Stëmm. Jo! Banannejupp, wou bass de? Mä dat mol nach eng Kéier! Salut alleguerten, wéi geet et? Alles an der Rei? Ech sinn de Banannejupp a mir geet et super! Hihihihi. An Asien, an Afrika, nee, Griichenland, nee, allez ech hëllefen iech, 't ass an Amerika. Et ass an Amerika a mir war schonn eng Kéier do. Et ass an Amerika. Soss ass et net ganz fair. E bëssen Hëllef muss ech awer hei zum Beschte ginn. Larsol, Moien. Brasilien, nee Amerika. Moie Jérôme, moie Banannejupp, moien alleguerten. Florida? Ech mengen net. Ech mengen net. Venice Beach? Schwätze si Spuenesch? Ja, si schwätzen do Englesch haaptsächlech. Das, ech mol kucken. Also Venice Beach gehéiert mengen ech dozou. Jo, dat ass bei Venice Beach. Michèle, du misst et kennen. Beim Michèle, jo, ganz no. Los Angeles, dat ass en Deel vun Los Angeles, en Deel vu Los Angeles. Also et ass am Los Angeles County. Net Los Angeles selwer, nee. An ech kann Iech dat och nach soen, Hollywood, jo, et ass net Hollywood, mee, ah, de Liam! De Liam huet erëm gewonnen! Super! Alles richteg! Dir sidd déi allerbescht! An elo Zäit fir e bësse Party! Dance! Boogie Wonderland! Hihihihi! Jo, Liam, du hues dat gutt gemaach. Et ass Santa Monica, jo. Ech wollt Iech elo just nach soen, dass do scho Filmer gedréint goufen, zum Beispill de Forrest Gump, Speed, eng Zeen vum Terminator war och zu Santa Monica gedréint ginn, also Santa Monica. An do wou ass de Problem mat Santa Monica? Et steet näischt am lëtzebuergesche Wikipedia. Jo, gutt dass mer de Liam hunn. No longer listless, bravo Liam, jo, all Respekt. Een huet et fonnt. Wee vun Äech war schonn eng Kéier zu Santa Monica? Wat gëtt et do ze kucken? Wat ass do besonnesch? An da weisen ech Äech de Wikipedia-Artikel iwwer Kalifornien, well dat ass alles wat ech am lëtzebuergesche Wikipedia fonnt hunn, Kalifornien. D'Michèle schreift, Dat ass ee Kilometer ewech wou ech opgewuess sinn. An du hues dat net erëmerkannt? Du waars ni do? Ass dat en Hotel? Ech hunn d'Foto op Unsplash gesinn an ass e schéine Pool, eng schéi Schwämm. Do wier ech haut och gär gewiescht, mä bon, ech sinn hei zu Schëffleng. Am Hotspot vum Corona. Also, hei steet, Kalifornien ass e Bundesstaat op der Westküst vun den USA. Et ass dee Staat mat der gréisster Populatioun an den USA a mat enger Ekonomie, déi déi sechst op der Welt wier, wa Kalifornien onofhängeg wier. Also vill Conditionnel. An dann hutt der hei Californian Republic, the Golden State, also dat ass hei. A Florida, dat ass mengen ech hei riets an hei ass elo lénks. D'Haaptstad ass Sacramento, déi gréisst Stad ass Los Angeles, de Gouverneur Gavin Newsom. Michèle, ass, ass dat e gudde Gouverneur? War net den Arnold Schwarzenegger eng Kéier Gouverneur vu Kalifornien? War hien e gudde Gouverneur? Wéi ass säi Bilan? Wat sees de? A 35 Milliounen an deem ganze Kalifornien, jo. An wat hu mer hei? 1846 hunn amerikanesch Siidler a Kalifornien eng Rebellioun géint d'Mexikanesch Republik ugefaangen an eng onofhängeg Republik gegrënnt. Am selwechte Joer ass de Mexikanesch-Amerikanesche Krich tëscht den USA a Mexiko ausgebrach, La guerre a été déclenchée. De Vertrag vu Guadalupe Hidalgo 1840 huet d'Integratioun vu Kalifornien an d'USA offiziell gemaach. Kalifornien ass 1850 e Bundesstaat vun den USA ginn. An hei sinn déi gréisst Stied, Los Angeles, bal 4 Millioune, San Diego, San José, San Francisco, Sacramento. An do wou sou blo ass, do ass dann och nach eng zousätzlech Informatioun am Wikipedia, fir déi wou Wikipedia kennen. Ech si jo e Risefan vu Wikipedia. An do gesitt der, do ass nach vill rout. An fir alles wat rout ass, misst eigentlech dann en Artikel geschriwwe ginn. Michèle, vläicht hues de Zäit? Santa Clara. Santa Monica steet elo net hei. An da ginn ech op déi däitsch Wikipedia-Säit mat dem Santa Monica-Artikel. Wat schreift e mer dann? Moie Sarah. Hie war, ah hie war, hie war Gouverneur. Mixed Reviews, ok. Waars du schonn eng Kéier a Kalifornien? Nee. Moie Sarah, nach eng Kéier. Mir elo den Här Newsom. Moie Liam. Terry Schmit, Moien! Hues du den Artikel iwwer Sacramento geschriwwen? freet de Liam d'Michèle. Santa Monica ass wonnerschéin. Jo, gesäit och esou aus. Ganz vill Informatiounen. An 92.306 Awunner, Ocean Avenue in Santa Monica. D'Route 66 ass och do. Voilà, duerch, queesch duerch Amerika. Santa Monica Beach, Santa Monica West Coaster. Ja, da kënnt Iech dat jo ukucken. An hei ass eben, wat ech virdru gesot hunn, dass de Forrest Gump do gedréint gouf, also Zeenen. Bubba Gump, déi gouf duerch de Film inspiréiert. Netz, dat ass e Film vun 1995. Speed ass e Film vu 94. Terminator 2, ee vun deene beschte Filmer, dee jee gedréint gouf. Voilà, Santa Monica Pier. Ass also vill lass. An de Sweet, oh dat ass, wie kennt net de Sweet? Si hunn och e Lidd erausbruecht, dat heescht Santa Monica Sunshine. Funny how sweet coco can be. Coco, chaka, du. Jo, voilà. Ah, an nach berühmt Leit vu Santa Monica, Robert Redford, Shirley Temple, Geraldine Chaplin ass do gebuer. Tobey Maguire, Christ, Tobey Maguire, allez hop, Christina Ricci, Tyler Perry, voilà, lauter dichteg Leit. Merci, merci, dat hutt der erëm super gemaach. Wat schreift der mer nach hei Schéins? Wéi geet et dir, Sarah? D'Sarah schreift, ganz gutt wéi ëmmer, merci Liam. Jo, et ass e bëssen iwwer de Central Valley. Et ass näischt, Sarah. AA ass a Santa Monica ugefaang. Wat ass AA, Michèle? Wat mengt an der Luecht? Weess ech elo net. Ech weess net, wou ech dat. Ech hunn dat elo néierens gelies. Ah, Alcoholics Anonymous. Ah, hunn déi do zu Santa Monica ugefaang? Okay. Also du fënns Santa Monica eng gutt Stad. Wéi sinn d'Wunnengspräisser do? Ass dat méi e Quartier chic? Ass et do méi deier? Oder ginn et Plazen a Kalifornien, wou et nach méi deier ass? Ok. Also schreift mer, wann der nach eng Informatioun iwwer Santa Monica hutt, do wann ech gleeft an de Videochat. Da komme mer bei de Punkt zwee, dat sinn dann Übungen, Exercicer. An do hunn ech eng positiv Iwwerraschung heiansdo. Ech krut zwee Exercicer geschéckt. Zwee. Déi net vu mir sinn, he? Dat eent ass en Exercice vum Maurice. An de Maurice, hien ass och Proff, Enseignant beim INL. An hie mécht och Exercicer op Learning Apps. An hien huet mer an der Vakanz e Mail geschéckt a gesot, hei zerwéier dech, wann s de en Exercice brauchs. Villmools Merci Maurice, dat ass super fein. An ech hunn dann deen Exercice hei vun him iwwerholl. Ech weisen iech deen elo. Vläicht kënnt de Maurice och eng Kéier an de Videochat, da léiert der hie kennen. Dat ass flott, vill méi jonk wéi ech, mee dat ass ëmmer flott, wann s de mat jonke Leit Austausch hues. Dat ass och flott, wann s de mat méi eelere Leit Austausch hues, mee mat jonke Leit, déi kommen dacks mat neien Iddien an dofir, mee ech sinn awer frou iwwer all Kontakt. D'Zäite si ganz schlëmm an da weisen ech iech elo säin Exercice. An d'Sarah seet elo scho Moien, Merci. An ass, jo, Dir kënnt mer jo dann herno soen, wéi Der den Exercice fannt. Ech soe elo mol näischt. Also hei ass säin Exercice an deen heescht Wéi heeschs du? Ja? An hei ass d'Consigne, Mäin Numm, ech heesche oder ech heeschen, ech sinn, 3 Punkten, wat ass richteg, setzt an an ech schreiwen Merci Maurice. Voilà. Da maan ech hei d'Fënster schéi grouss, dass der och alles gutt gesitt. An da musst der eben elo hei richteg ausfëllen. Ech weisen Äech den éischten, hä? Da gesitt der, wat ech mengen. Den eent, wat maacht der dann do? Ech heesche de Bock, de Bob. Ech heeschen de Bob, ech sinn de Bob oder mäin Numm de Bob. Wat maacht der dann do beim eent? Ja, JKK. A Michel schreift, Wéi mir an Amerika geplënnert sinn, sinn ech an d'Kierch zu Santa Monica gaang. Ah. Äh, fir Englesch ze schwätzen, fir Englesch ze léieren. Oh, ech hat gekrach, gekrasch. You cried. Ech hat gekrasch. Net gekraacht, gekrasch. Jo, also den éischten ass ech sinn. Et muss ech sinn sinn, well ech heesche, dat geet net, den n, dee, do feelt den n. Ech heeschen, da kéint ee soen, ech heeschen de Bob, mee de Problem ass mat ech heeschen, do huele mer keen Artikel. Mäin Numm de Bob, do feelt d'Verb, also bleift just ech sinn de Bob. Voilà. An dann beim zwee, wat schreift der da beim zwee? Preschool schreift d'Michèle, jo. Dat war also iers de an d'Schoul gaange bass. Zwee, also et sinn ëmmer déi selwecht, he, ëmmer déi selwecht 4 Méiglechkeeten, ech heesche, ech heeschen, ech sinn oder mäin Numm. Richteg JKK, ech heeschen Alain. Do maache mer da keen Artikel. Den Artikel ass just bei sinn. Jo. Ech kommentéieren den Exercice elo net, där kënnt mer herno jo besoen, wat Dir dovunner haalt. Dann 3, wat schreiwe mer da bei 3? Dir kënnt och déi aner scho schreiwen, also et sinn ëmmer nëmmen déi 4 Méiglechkeeten, Ech heesche, ech heeschen, ech sinn oder mäin Numm. Jo, mäin Numm ass Anna. Probéiert scho 4, 5, 6, 7, 8. Ja Sarah, vergiess wann ech gleef d'Ziffer net. Please don't forget the number. Du, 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 du. Äh. 4, Dem Liam schreift, Ech heesche Michel. Jo. 5, Wat schreift der beim 5? 5, Mäin Numm ass Guillaume. Jo. An dann 6, JKK, Ech sinn d'Lena, mat D Apostroph. 7, Mäin Numm ass Luc. An den 8. Jo, Liam ass haut gutt a Form. Déi aner sinn nach beim 5. D'Michèle ass nach beim 5. Dat ass awer net schlëmm, Michèle. Schreif einfach. Dat ass net schlëmm. Kalifornien ass jo och e bësselche méi wäit ewech. Ech sinn, ech fannen dat super, dass ech hei live mat enger Amerikanerin, Lëtzebuerger Amerikanerin däerf e Videochat maachen. Dat ass wierklech super. Jo, mäin Numm ass Luc an nach zum Schluss den 8, ech heeschen Daniel, schreift den, schreift den Terry oder Terry, Terry Schmitt. Bon, also dat sinn dann Är Propositiounen. Also ech mengen, et ass alles richteg. Also ech heeschen Daniel, ech heeschen Alain. Wann en Artikel ass, dann ass et mat ech sinn. A wann d'Verb ass ass, jo dann, dann bleift just nach mäin Numm. An dann kucke mer mol, ob et richteg ass. Eent, zwee. 3. Tiptop! Weider sou! A wee freet sech dann? Richteg! Alles richteg! Fantastesch! Mee dir léiert vill ze vill! Dir musst iech méi ameséieren, danzen, sangen a laachen! Let's groove tonight! Hihihihi! Eise gudde Frënd, de Banannejupp, hie war erëm do. Jo, dat hutt der jo super gemaach, tiptop, weider sou. An dann froen ech Äech elo, wat haalt Dir vun deem Exercice? Ah, d'Sarah schreift, Bravo Jérôme, bravo alleguer, hein? Ech hunn elo nëmmen dat ausgefëllt, wat Dir do agetippt hutt. Ech sichen ëmmer nach d'Wuert fir Preschool. Dat ass de Précoce. Précoce, mir huelen do franséischt Wuert. Sarah schreift, Super, hie schwätzt och. Wéi schwätzt och? Terry, Alles richteg, woohoo! Amazing! Ok, Précoce, jo. Sarah, lol. Liam, Et ass gutt, wonnerbar. Crèche kann een och nach huelen, jo. Merci datt der esou gutt matgeschafft hutt. Dat war also meng éischt Iwwerraschung. Jo, wat wat haalt dir vun deem Exercice? Wéi fannt dir deen Exercice? Wat soe mer dem Maurice? Wéi vill gi mer dem Maurice vun eent bis 10? 10 ass de Maximum. Wéi vill Punkte gitt der deem Exercice do? Jo, allez hëpp, lo sidd där. Ah, d'Sarah schreift, e war ganz gutt. An keng Nott, nee, wëlls keng Nott schreiwen? Also ech fannen d'Iddi ganz flott, hä? Äh, well äh, dat ass bëssen anescht. Ech hat elo net esou do esou dru geduecht. Also ech ginn dem Exercice mindestens 8 vun 10. Kéint vläicht e bësse méi Beispiller nach sinn. Jo, Terry schreift Merci Maurice, Larsol schreift Merci Maurice. Michèle schreift och Merci. Also Maurice, wann s de eis héiers, hein, kanns eis gären nach Exercicer schécken. Ech weisen se dann hei am Videochat. Sou, dann gi mer eis déi nächst Iwwerraschung ukucken. Elo kann ech weidergoen. Wat heescht dat, weidergoen? Du kanns den nächste Level. Nom, no dem Précoce kanns de an, an d'Spillschoul an da kënnt d'Primärschoul. Précoce ass fir ganz intelligent Kanner. Okay. Den nächsten Exercice ass e Kaddo vun eisem Gebuertsdagskand haut. Mir hunn e Gebuertsdagskand an d'Gebuertsdagskand ass awer haut net bei eis hei am Videochat, mee ass soss ëmmer, ëmmer am Videochat dobäi oder bal ëmmer. Ween ass dat Ärer Meenung no? Ween ass dat Gebuertsdagskand? Wee feiert haut Gebuertsdag? Jo, forward Michèle, virugoen, weidergoen. Net widder. Jo, dat ass, Sarah schreift, den Alexandre. Dann ass dat dat richtegt Wuert fir Michèle, ok. Hung up on preschool. Ech verstinn dat net richteg, mee dat ass egal. Jo, et ass den Alexandre. Den Alexandre huet haut Gebuertsdag, Michèle an JKK, richteg. An hien schéckt eis e Kaddo. Hei zu Lëtzebuerg ass dat esou, wann ee Gebuertsdag huet, da mécht een e Kaddo. Et kritt ee kee Kaddo, et mécht een e Kaddo. An säin Exercice, dee weisen ech iech dann elo mol, och eng interessant Iddi. Dee gesäit dann esou aus. An zwar, Aufgab, das Däitsch. Fëllt den Text wann ech glift aus. An Merci Alexandre. An dat ass e Resumé vun engem RTL-Artikel. Net domm. Jo, ech stéieren, da maan ech mech emol ewech. A wat hutt der dann hei schéins stoen? Also, an, an da musst der hei ausfëllen. Dëse, dësem, dësen, dëser. Wat schreift der dann do? Michel, jo, Alexandre. Beim éischte, wat, wat soll ech do ausfëllen? Vill Gléck fir däi Gebuertsdag, jo, Michel. Si sécher, den Alexandre kuckt eis. Mir wënschen him all Guddes. Ganz sympathesch. Jo, also Nummer eent. Jo, eng Crèche ass fir Kanner vun 0 bis 3 Joer. Ok. Nummer eent, wat schreift der beim eent? Jo, dat ass, Radiosemissioun ass weiblech, dat ass eng Positioun, Dativ. An dëser Radioemissioun, der kënnt och soen Radiosemissioun, geet et ëm d'Kandidatur, an dann, wat schreift der beim zwee? Vu, vum, vun oder vur? Oh, vur, dat geet, dat muss ech eraussoen, dat ass jo, geet jo net. Ja, den 2, wat schreift der do? An dëser Radioemissioun geet et ëm d'Kandidatur vu, vum, vun oder vur. Sarah schreift, Den Alexandre ass ganz witzeg a léif. Gisèle schreift vun, Ah, d'Gisèle war haut net am Zoom, jo effektiv. D'Terry schreift vum, an dat ass richteg, well dat ass, pardon, dat ass vun dem Pierre Gramegna, dat ass e Mann, an da gëtt dat vum. Ëm d'Kandidatur vum Pierre Gramegna, an dann als Chef, als den Chef, fir den Chef, wéi den Chef. Do kann ech iech u sech. Ganz einfach hëllefen, do gëtt et e mega Trick, där kennt en och, ëm d'Kandidatur als Chef, als den Chef, fir den Chef oder wéi den Chef. Jo, wat schreift der mer beim 3? Jo, als. Geet net. Déi aner ginn net, well do ass den N, dee blockéiert. Den N, deen huet do näischt verluer. Als Chef an der 4 vum oder vun dach Eurogrupp oder vun Eurogrupp, vun d'Eurogrupp u vun den Eurogrupp. Wat schreift Der dann do? Also den Alexandre huet deen Exercice gemaach. Den Alexandre ass e bëssen tricky. Hie wëll net ze vill einfach Exercicer maachen. Wat schreift Der mer da beim 4? Wat schreift Der beim 4? Jo, wat sot der? Ah, d'Gisèle ass scho beim 5. Nee, fir d'éischt den, den 4. Jo, also vum oder vun dach, dat ass tatsächlech esou, well Grupp ass männlech, e Grupp, mee kann awer och weiblech sinn, eng Grupp, dat heescht déi zwee, déi ginn. An dann de 5, den Eurogrupp ass en. Inoffiziell Gremium, inoffizielle Gremium, onoffiziell Gremium, onoffizielle Gremium. Oh, hei dauscht eppes. Ech weess net, wat hei dauscht. Ech mengen, dat ass mäi Computer. Et ass ze waarm. Ech hoffen, de Stream gëtt net ofgebrach. Ja, dat ass alles net esou einfach. Äh, wat schreift der mer da beim äh, 5? Den Eurogrupp ass. Ja, wie weess dat? Keen. Gisèle schreift onoffiziell. Ähm, ja. Onoffizielle, also dat wier u sech richteg, de Problem ass den on. Mär soen éischter inoffizielle Gremium. Mär soen zwar och heiansdo on, hien ass en onéierleche Kärel. Dann de 6, den Eurogrupp ass en inoffizielle Gremium vun, an hei musst der mega oppassen, vun de, Dem, den oder dach? Dat ass super tricky, well do musst der immens op d'Schreifweis oppassen. Wat ass Gremium? Jo, e Board, e Gremium, une association, une assemblée, e Gremium. E Club. Nee, Club. Club ass net offiziell genuch. Net intellektuell genuch. Den Tigran ass do! Salut Tigran! An den Tigran schreift, De vun de Finanzministeren, an dat ass net Ministère, hei ass Minister, An dat sinn d'Finanzministeren, an dofir ass et vun de Finanzministere, an da kënnt dann hei vun d'Eurozon, vun de Eurozon oder vun dach Eurozon. Jo, Tigran, Tigran huet et gesinn. Tigran an Alexandre, där musst Iech kenneléieren. Tigran, du muss eng Kéier an de Zoom kommen. An den Tigran huet mer jo dee mega coole Mikro geschenkt. An seng Kanner sangen d'Lidd zum Schluss. Also, den Eurogrupp ass en inoffizielle Gremium vun de Finanzministere vun d'Eurozon, vun der Eurozon oder vun dach Eurozon. 7, jo, vun dach Eurozon ass weiblech. An dann den 8 kann awer deels e groussen Afloss op déi finanziell Politik an Europa hunn. E kann, ee kann, en kann, et kann. Jo, dat ass super einfach. Dat muss ech änneren, well soss ass et ze einfach. Jo, merci. Den Tigran schreift, ech hu kee Zoom-Lien. Ok. Ech denken ni drun. Et ass absolut blöd vu mär. Ech, ech, ech muss, ech muss äh, déi Adress onbedéngt dobäi setzen. Dat ass net gär geschitt. Maja, also 8. Wat schreift der beim 8? Äh, dat ass. Äh, U sech ass et hie kann, mee et ass jo e Gremium an da misst et jo, dann ass et keen Artikel, mee e Pronom. E kann, an et muss jo grouss geschriwwe ginn, also kann et nëmmen e sinn. E kann awer deels e groussen Afloss op déi finanziell Politik an Europa hunn, Komma, Alexandre, do feelt de Komma, wéi zum Beispill während der Financial Kris, finanziell Kris, Finanzkris oder finanziell Kris. Wat schreift Der mer da beim 9? Jo, Terry an JKK a Gisèle, et wier et, wann Gremium sächlech wier, mee et ass e schéine Gremium, et ass männlech. Also 9. Wat schreiwe mer beim 9? Terry versteet eppes net. Ja, während der Finanzkris an äh, dann den 10 am ah, da muss ich bëssen hei erof zéien. Am 2008, am Joer 2008, an 2008 oder den 2008? Nee Gabriel, et war net finanziell, et ass Finanz, ech sinn zimmlech sécher. Während der, well da wier et während der finanzieller Kris, da muss de do d'Endung vum Adjektiv och e r maachen. Nee Terry, net finanziell, dat ass während der Finanzkris, well soss wier et während der finanzieller Kris, dat ass en Dativ. Gisèle schreift am 2008, nee Gabriel, an, an ass och falsch, dat ass net an, mee dat ass am, oder wat, schreift een et richteg? Soss kann ech näischt, ech kann iech jo net ze vill hëllefen. Am 2008, nee Terry, geet net. Am 2008, nee Michèle. Ja, am Joer 2008, dat ass richteg. Also Terry hat eng Fro gestallt bei e huelen ech un, also e dat ass de Gremium. De Gremium kann, an ech ersetzen de Gremium duerch en, well soss wier et ee, un, mee hei ass et e, dat ass de Pronom, deen Gremium ersetzt. E kann awer deels e groussen Afloss op déi finanziell Politik an Europa hunn, Komma. Voilà, ech géing soen, dat wier esou richteg. An da kucke mer eis dat un. Numero zwee, een, zwee, dräi, papa. Alles richteg! Genial! A ween ass da frou? Richteg! Alles richteg! Dir sidd déi allerbescht! An elo Zäit fir e bësse Party! Dance! Boogie Wonderland! Hihihihi! E Banannejupp ass mega happy. Michèle schreift, Alexandre, dat ass schwéier. Terry, Oh merci. JKK, Eng Banann, richteg, eng Banann fir den Alexandre. Larsol, Merci Alexandre, Happy Birthday. Jo, wat fir en Niveau, wat fir en Niveau ass deen do Exercice, hein? Wat ass dat Niveau A1, Beginner, A2, Intermédiaire, B1, Avancé? Also ech, also dat do ass fir mech net A1, hein. Deen Exercice ass méi schwéier elo wéi dem Boris säin. Also ech géing dat, dem Maurice säin ass A1, dat ass kloer. Mee dat hei, ech géing vläicht A2 zwee soen, A2 zwee oder. Souguer B-eent eent. Well gesäit einfach aus, mee du muss awer op e ganz Koup Saachen oppassen. Den Alexandre, hien ass e Fuuss. An hei ënnen ass och de Link op den RTL-Artikel, deen hien resuméiert huet. Also hien huet net einfach elo just den Artikel geholl. An dee war vum 26. Juni, dat ass scho méi laang hier. An dat ass den Här Gramegna. Sou. An souwäit ech weess, huet et net geklappt. Hien ass net Chef ginn. Voilà, dann ginn ech zeréck op Santa Monica an da si mer scho beim drëtten Deel haut vum Videochat. Larsol schreift, dat ass schwéier, net fir Ufänger. Absolut, sinn ech mat d'accord. Michèle schreift, haut laachen ech vill. Firwat? Firwat muss de vill laachen? Bon. Z2, Z2, wat ass Z2? Dat weess ech elo net. Gisèle schreift och, Alexandre, alles Guddes fir däi Gebuertsdag. Sarah schreift fir d'Michèle, Laachen ass gesond. Wow! Där kënnt Lëtzebuergesch. Wann där fäerdeg sidd a mär maachen nach 10 Joer laang Videochatten, da kënnt där mech ersetzen. Ah, 10 Joer, nee, dat ass net léif. Nach e puer, puer Wochen, ja. Bon, jo, dee leschte Punkt, de Punkt 3 also, hu mer also elo gemaach, den een Wikipedia-Artikel hu mer gemaach, en Exercice, mir hunn esouguer zwee Exercicen gemaach, vum Maurice a vum Alexandre, an da komme mer elo bei e bëssen Aktualitéit, dat heescht rtl, rtl.lu, bon, et ginn och nach aner Internetsäiten, wéi zum Beispill Eldoradio, 100,7, Wort, also där kennt se alleguer, mee d'Artikele sinn net ëmmer all op Däitsch. Bei rtl, 100,7 an Eldoradio, do sinn se ëmmer däitsch. Jo, an da wollt ech iech och nach eppes Klenges weisen. Ech hu mer eng Trottinette kaf, dat ass meng Trottinette. Fir e bëssen Sport ze maachen. Dat ass keng elektronesch Trottinette. An et ass méiglech, dass ech dann eng Kéier de Videochat net kann halen, well ech op d'Sabbel gaange sinn. Sou, ech hoffen, dass ech net falen. Dangerous tool, ech weess. Bon, an dann also rtl. An rtl hu mer alt erëm eng Kéier Haut ass e gudden Dag hei am Land. Fënns de? Michèle, Banana Jupp huet eng Stëmm. Ja, ass déi Stëmm witzeg? JKK, pass op! Ja. Ja, ech weess. Also, dat ass net ganz clever. Dat gëtt näischt. Pass gutt op dech op, schreift souguer de Liam. An net am Stau bleiwen. Nee, dat ass net fir op der Autobunn, dat ass just fir hei ronderëm Schëffleng e bëssen ze fueren, e bësse Beweegung. Ech wëll esou wéi, ech wëll nach jonk sinn, I wanna be young, forever young. Mä, pardon. Awer et ass scho flott, wann et esou riit ausgeet. Et ass scho flott, esou eng elektronesch och, eng elektronesch Trottinette, mee ech traue mech net. Michèle seet, jo, déi ass witzeg. Ok. Jo, also de Coronavirus, dat ass leider net witzeg, ass ëmmer nach hei zu Lëtzebuerg an 78 ware positiv, dorënner 68 Residenten. Dann hu mer hei en Artikel Schwéier Zäiten, den neien Alldag an Alters a Fleegeheimer, Heemer hei zu Lëtzebuerg, jo. Oh, de brittesche Realisateur Alan Parker ass gestuerwen. ACEL, dat ass d'Associatioun vun de Studenten, vill Reklamatioune vu Studente wärend der Pandemie. D'Belsch hat mer jo gëschter gemaach. Do musst der e Formulaire elo ausfëllen, wann der wëllt an d'Belsch goen. Duebele Mord zu Bäreldeng, liewenslängleche Prisong fir Ex-Polizist, fairen Handel zu Lëtzebuerg, all Lëtzebuerger gëtt ronn 36 Euro pro Joer fir Fairtrade-Produiten aus. Paule Kremer, dat ass eng Fra, si wëll 32,3 Kilometer duerch de Stauséi schwammen. Ah, hei ass och eng wichteg Nouvelle, No Annonce vun der Gesondheetsministesch, déi kathoulesch Kierch net verantwortlech fir Corona-Infektiounen. Do war ech och iwwerrascht. Kucke mer eis dat mol un. 78 ass besser vun 170. Ech weess lo net richteg, wat de Liam domadder mengt. Corona ass e Monster, schreift de Gabriel. Jo, ech hat gesot, dat ass en Terminator, en Ex-Terminator. No der Annonce vun der Gesondheetsministesch, d'kathoulesch Kierch ass net verantwortlech fir Corona-Infektiounen. Wou ass dat do? Dat huet déi kathoulesch Kierch e Freiden an engem Communiqué matgedeelt, huet matgedeelt, elle a fait part de ça. A Saache Covid 19 hat d'Gesondheetsministesch en Donneschdeg bei hirem Wocheréckbléck ënnert anerem präziséiert, datt et 6 Neiinfektioune bei enger reliéiser Manifestatioun gouf. Ah. 6 Neiinfektioune bei enger reliéiser Manifestatioun, lors d'une manifestation religieuse, during a religious celebration, or how do you say? Den Äerzbistum ënnersträicht, souligne, e Freiden, datt et sech net ëm Infektioune bannent der kathoulescher Kierch handelt an datt ee weiderhin all d'Efforte vun der Santé an der Lutte géint d'Pandemie ënnerstëtzt. Voilà, also den Äerzbistum, l'Archevêché, dee seet, et si keng Infektiounen bannent der kathoulescher Kierch. Da waren et vläicht aner reliéis Manifestatiounen hei zu Lëtzebuerg. D'kathoulesch Kierch ass jo och net alleng hei zu Lëtzebuerg. Jo, vläicht wollt d'Gesondheetsministesch keen un. Uschmieren oder elo soen, hei dat ware si, dofir huet si vläicht allgemeng just gesot an enger reliéiser Manifestatioun. Voilà, do ass dat, de Pressecommuniqué ass op Däitsch vum, vun der diözesaner Pressestelle. Voilà. Verantwortlech, responsabel, jo. Gabriel schreift, Nëmme Frankräich akzeptéiert eis ëmmer nach. Jo. Mä eise Premierminister kennt de President jo gutt. Vläicht hëlleft dat. Ech weess et net. Ähm, dann, äh, wat hunn ech elo gemaach? Deen do Artikel, ja, ech wollt, ah, ech wollt, ech hat e jo och annoncéiert äh, mat de schwéieren Zäiten. Well dat ass äh, eng ganz äh, haart Nummer. That's a very, very difficult job. Ça c'est un job très dur. Ganz schwéieren, ganz schwéier Aarbecht. All Respekt. Schwéier Zäiten, den neien Alldag an Alters a Fleegeheimer. Alldag ass männlech, Adjektiv steet lénks, den neien Alldag. Jo, do sëtzen déi Dammen an déi Hären. Nodeems d'Visitten an Alters a Fleegeheemer duerch d'Corona-Pandemie eng Zäit verbuede waren, versicht een nees Normalitéit an d'Struktur eranzekréien. Also nodeems, after, après que, déi ware verbueden, for a certain time was, you weren't allowed to go there, on n'était pas autorisé d'y aller. Et ass awer en neien Alldag mat Masken, Hänn desinfizéieren an Distanz halen. D'Bewunner vun de Servior-Haiser hu sech awer gréisstendeels dru gewinnt Am CIPA zu Diddeleng gouf et bis ewell och nach keng positiv Fäll. Ech weess net wat CIPA, PA, Personnes âgées wahrscheinlech. Bis ewell, jusqu'à présent, until now, kee positive Fall. An zwou aner Servior-Strukture sinn awer aktuell eng 14 Leit, déi eng Demenz hunn, mat Covid 19 infizéiert. Et hätt een d'Situatioun awer am Grëff. It's under control, an déi betraffe Persoune wieren a Quarantän an hiren Zoustand stabel, leur état est stable. Et géif just laang daueren, bis se net méi positiv wieren, conditionnel, ça durerait quand même encore longtemps jusqu'à ce qu'ils ne soient plus positifs. Bei d'Corona-Kris kënnt elo am Summer och zäitweis d'Hëtzt dobäi, la chaleur. Déi de Leit an Alters a Fleegeheemer ze schafe mécht, donc ça leur rend la vie difficile, makes their lives difficult. Dofir gi vill Aktivitéiten dobaussen am Schied organiséiert, on les organise à l'ombre, in the shadow, an d'Bewunner gi reegelméisseg motivéiert fir genuch ze drénken. Buvez assez, drink enough. Voilà, dat war mäi klenge Resumé vun haut, wat mer esou opgefall ass an de Medien, virun allem op rtl.lu. An da ginn ech zeréck op Santa Monica, hei bei de Swimmingpool, bei eise gudde Frënd, wou ass en? Do sinn se alleguer, d'Banannen an d'Wirschtecher. Nee, ech wollt awer just lo, jo do ass se, just d'Banann wann ech gleeft. Voilà, do ass se. Bon, huet nach een eng Fro? Allez, Bananne Jupp. Sou. Wat schreift der mer dann hei Schéins? Verantwortlech, jo. Jo, richteg, Tigran. Antwort, the answer, verantwortlech, jo. You have to be responsible. Lutte ass eng Fight. Et war ganz traureg fir déi al Leit. Et ass, et ass ganz traureg, Sarah. Et ass permanent, hein. Altersheemer, Fleegeheimer, also dat ass net evident. Dat ass keng, wéi nennt een dat? D'Leit gi sech zwar vill Méi, mee et ass net einfach do ze liewen. In the shade, am Schied, Waasser, ech hoffen. No longer listless, d'Wippercher schwätzen nach net. Dat gefält iech, hä? You like that. Firwat ass Grupp männlech a weiblech, freet de Liam. Well am Däitschen ass et die Gruppe an am Franséischen ass et le groupe. Du hues dat och bei le garage a la garage, die Garage a le garage, eng Garage oder e Garage. Huet den Hotdog och eng Stëmm? Wee weess. Si mussen och schwammen. Ja, si, si, si chillen, si chillen gutt relax do beim Swimmingpool zu Santa Monica. Schéint Liewen. Wat, wat kascht esou en, Michèle, wat kascht esou en Hotel wéi deen do zu Santa Monica? Eng, een Dag oder eng Woch? Wéivill muss de dofir bezuelen? How much do you have to pay for to stay there in such a hotel? One day or one week? Gabriel schreift, Et ass ganz schéin eis ze hëllefe Lëtzebuergesch ze léieren. Jo, dat ass mäin Job. Ech soen Iech villmools Merci, datt Där bei mech all Dag do nach kucke kommt. Dat ass jo och net einfach. Michèle schreift, Ech wëll d'Stëmm vun de Wippecher héieren. Tan maachen och, jo, si ginn och brong, jo, si sonne sech. Terry schreift, 200 Dollar pro Nuet. Dat ass pro Woch 1400 Dollar mol 4, wéi vill ass dat? 5600 Dollar pro Mount. Wann ech dat pro Joer, also 60.000 Dollar pro Joer. Jo. Michèle schreift, 2 bis 300 pro Nuet. Okay. Bon, dir léif Leit, wéi vill Auer hu mer? Ma et ass scho bal 10 Auer. Moar ass den éischten August. Moar ass Samschden. An ech hoffen, dir sidd och moar erëm do. Wéi geet dat scho méi? Wou sinn ech dann hei? Ech hunn hei esou vill. Jo, also moar ass de Jérôme Lilling Videochat erëm vun 9 bis 10 Auer. An där kënnt Äech ëmmer exercice.lu, grammaire.lu ukucke goen. Där kënnt och Exercicer maachen, he? Wéi den Alexandre. Da schéckt der mer déi, da verbesseren ech se an da kënne mer se hei zesummen am Videochat spillen. Kascht näischt. Dir musst iech just bei Learning Apps umellen an ech hunn en Tutorial gemaach fir iech ze weisen wéi een dat mécht. Kascht näischt, dir braucht näischt ze telechargéieren. So give it a try. Kalifornien ass deier. Mam, mam Echange geet et. Terry, ganz deier. USA ass, sinn deier oder ass, Amerika ass deier. Schéinen Owend a Merci, schreift d'Gisèle. Villmools Merci Gisèle och. An ech mengen, mir hunn hei nach e Kolleg, dee wëll nach eppes soen. Au revoir, bis déi nächste Kéier, passt gutt op iech op, wäscht är Hänn, dot är Masken un a bleift op Distanz. Äddi. Hihihihi. Nuecht.